Eko, obo gari kas paimani. Nai nai pedi. Joto mong laikha. Yang turning point bwle, aste aste phai tongmani aro, chwng no bathak bathak, chwng bathak bathak ya. Bini pore tamo khaikha, pore noro da de tong, na seng de tong, chwng siliya. To chini gari o, gari ni kaso direct tokha hwnkhe ba chini yang gada ro je bwrwi borok tongmani, borok no kisa sago nangkha, dukhu mankha, dukhu mankha. To chini borok bwrwi borok bo kisa kirijakmani pore hwnkhe ba gari no bathak bathak, chwng khe bathak di hinwi samani chwng chwla borok. To bwrwi borok rok kirijagwi ta bathak di hinwi sao hwnkhe ba chwng gari bwskango thang bathak kha, bathakma pore chwng direct yang phaimani pore. Je bono kok khainai, borokno chwng marwkliya, to borokni mwkhang bo kaham khe sini manliya. Tabuk je naimani inquiry khai tongo bahai bwtwi rok. Emne bukhanai rok koi jona rok nai? Minimum tin char jona tongo borok. Tam bai gari bai de bike bai? Borok bo himwi se, himman oro se sentry bo tongo, oro nudo nukha nukya de ang samiya. Oro borok se kwrwi, sentry bo kwrwi, tabuk sentry bo kwrwi. Noni gari o koi jona dukhu mankha? Bai minimum char jona.